Akazina kanje ni Nsabimana Aubert Perez, nkaba nserukira nkoze ijambo Plastic Pavement Company ifise icivugo ca Zero Plastic Waste, arivyo mubona vyanditse ngaha, bisigura zéro déchet plastique mu Gifaransa. Mu ncamake, twese tujeje kurwanya ama déchets plastique, imyanda, yaba ubucupacupa, yaba amasashe, vyose tukaba tubihinguramwo ikintu ciza gishobora gutuma tuzira ibinogo. Turayahinguramo mu buryo mu Gifaransa, mu kirimi c'igifinofono bavyita recyclage. Tukaca hama tuhejeje kuyarecycla, tuca tuyashira mw'ibarabara, tukazibira ahari ibinogo. Iciyumviro catanguye kuko ibintu vyose bihera mu vyiyumviro. Ibintu vyatanguye mu 2019, hama mu 2020 turagira ico twovuga ama essais mu Gifaransa, turakora ama pavés en plastique. Hama rero kuva aho twumviye akamo umukuru w'igisagara yateye ko kuziba ibinogo, twaciye natwe twiyumvira ko natwe kuri ubwo bumenyi dufise n'ubwo buhinga nabwo nyene twobukoresha mu kuzibira ibinogo biri mu makaburimbi. Bon, si igikorwa coroshe cane gose, kuko urumva bisaba yuko urondera abantu nabo bakayegeranya. Ni ukuvuga ntibitworohera, kuko icya mbere na mbere abantu ntibazi akamaro, ntibazi yuko vyonona isi ndimwa. Baravyumva gusa muga ntibabizi. Urumva bisaba yuko ubanza kubwira abantu, bakakwegeraniriza, biragoye. Mugabo twashaka gufatira aka kanya ahubwo kubatera akamo bakamenya yuko ama plastique yonona intuze, hama twese tukaja hamwe mu kurwanya ama plastique. Umwe wese agakora ico ashoboye. Ni ukuvuga nko mu nzu iwawe ukamenya ati ama plastique akegeraniza ukwayo. Nk'akarorero, ugiye nka twebwe iyo tugiye nk'ibi twakoresha two turavyegeranya, byaratugoye kubera twasanga hajya ku buterere bivangavanze n'intuze, ugasanga ama plastique aragora kugira tuyakuranye. Muga asanzwe ari ukwayo, bica bitworohera natwe tuyagira. Ni ukuvuga umwe wese yokora ico ashoboye. Simaka ngo na umwe wese ngo ace ayarecycla, ahubwo urashobora gukora igikorwa co kuyegeranya, ko n'ikintu dukoresha minsi yose. Urakoresha plastique, niyo yakoresha twese, kuzikoresha twese. Icyo navuga ni uko nitwo musanzwe two turayarecycla mu kirimi cy'igifaransa, hariho umuriro, sivyo? Hariho mesure y'umuriro dukoresha, turenza 60 degrés Celsius. Maze kurukiza plus de 60, plus de 80 degrés kuduga, uca wonona ibidukikije. Numva dukora ibintu natwe kubikora twaravyize, turavuga ati tuza kubikora ukuntu ukuntu, kuko ntishobora kuba two tupimye ibidukikije gusa twongera twongere tubirwanya ubwa kabiri. Akamo twotera abarongozi bacu nuko boza bakabona icyo turakora, abanyene twokora twese mu guteza imbere igisagara.